My name is Anoriell, and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content, and mostly from Asian countries. Today we are watching That Rain Show. You would think that at episode 7 I would know how to pronounce this. La Pluie? I don't know. So, I know I uploaded episode 6 like a few days ago, but it's been a month since I watched this show. I, I don't know. I might do a tea with Anoriell update video again. But if you are curious about stuff that's going on, I mention it a lot of times in other channel updates and in community posts, and you can go and watch one of those if you're curious, because I know I got well, I mean, for someone who didn't upload for a month and then random upload 2 videos, and then it was a half a week until I record this again. I mean, yeah, I gained a lot of subscribers. I thought I was gonna log in after a month and see like all of the subscribers gone. Not all of it, but like, a few gone. But instead I logged in and realized, oh, there were a lot of new people here, more than I expected. So hi, welcome if you're here for this show. But yeah, it's been a month since I watched this. Uh I'm having a bit of trouble who is who. What's the I mean, I remember the main characters, what they look like. They're that one is a writer, one is a vet. I remember that the vet has an ex-girlfriend. I think they were going on a trip. I remember little brother. I remember little brother's school friend, that hate to love relationship that we might or might not see because he seems to be interested in Big Brother. So I remember all of that. And I remember they were going on a trip to the mountains because something. There was this vet camp and everybody was going. And, reasons that were might or might not be logical just so you could go to the mountains and film. It probably has a lot more logic. But, everybody ended up at the mountain at this vet camp for one or another reason. And some of it was just, okay, we get it. Everybody needs to go to the mountain, even if it might not make sense. Author logic. Way to go. Um, so yeah, I remember that. And I think I remember that last episode was one of those that there wasn't a lot of time going. I think 2 week passed, but during those 2 weeks there weren't it was a time jump. Not a lot of things happened. There were a conversation in the beginning, and then 2 weeks time jump, and then they were off to the mountains, if I remember correctly. And then the episode ended. I remember I commented on this that it was an episode where it felt like a little bit of a filler episode, but then again, they also had some really heavy conversations that were kind of necessary for us to understand the characters more. So it was a good episode, but also it kind of felt story wise a little bit as a, yeah, we need to drop all of this information for the characters for the rest of the series to make sense kind of an episode. Which, it's a storytelling thing. That's fine. It wasn't boring to watch, and it wasn't not engaging. It's just I watched so many movies. I studied theater. I studied scripts. I wanted to become, if not an actor, a director, and then I become a lawyer again. Yeah, that's, life moves in mysterious ways sometimes. Director, lawyer, you know, content creator. I like a lot of different things, okay? I'm not a one dimensional person, all right? But yeah, I studied a lot of script things, and I've done that for a lot of years in my lives, and I love to read. Like, I think this year I read about 400 books so far. Not of the
books and novellas, I would say, because a lot of them are very short, but still. And I work and I do YouTube and I have a family and I still manage to read a lot. So I kind of like breaking down these things with scripts when I see them because it fascinates me. I like seeing that, oh, okay, so they use this technique to tell us this. Smart. Or that felt like a little bit out of place. Why did they do that? So, yeah, I am going to comment stuff like that. I am not an expert in any shape, way, or form. I haven't studied writing. I haven't studied script writing. I have never wrote in a book. I have never wrote in a script. I would like to write a book sometime. It's been a dream of mine. I think that is one of the longest dreams I have had. It was one of the first things when someone asked me, what do you want to be when you grow up? One of the first thing I said was author, and then archaeologist, and then sociologist. I wonder how I ended up in political science and law. Again, weird. But anyway, so yeah, I haven't done all of those things, and I have never gotten any formal education in script writing. But when you study acting, you study scripts, like you break down scripts a lot, and how to deliver a line can change the entire meaning of the line. What kind of feeling you put in your voice can change the entire meaning of just 4 words. Like, it can have such a groundbreaking effect that, so I like to watch for these things. It's just part of how my brains work. So yeah, that episode felt like a little bit of we gotta tell you something about the characters and why they are gonna react in certain ways to make sense of how they're gonna react to drama that is coming. So we're gonna chuck all of that into this episode. It wasn't a bad episode, but that's what it felt like, what they were doing. So yeah, I kind of remember that was the feeling I had last time I watched it. I still love this series, but it felt a little bit disjointed from the rest of the series. Anyway, on YouTube, this is a highlighted reaction. It's not a full reaction. If you want the full reaction, you could join my Patreon. And yeah, I'm going to talk more about the Patreon thing on that summer update tea with Anoriell thing. Yeah, let's do that instead of having a big spiel about it here. So let's dive into the episode. I will talk to you afterwards. ใต้มาได้ไงเนี่ยมึงอะมาได้ไงก็กูกับไอ้ลมมาที่ค่ายเพื่อทำงานส่งอาจารย์อะมึงอะมาทำไมก็กูกับพี่โบมาทำรีเสิร์ชบทความกันที่ค่ายสพเนี่ยนะครับใช่ก็พอดีโรงพยาบาลสัตว์ของโซเมตเราอะเป็นคนจัดค่ายนี้ขึ้นมาไหนว่าไม่รู้จักใครไงไอ้ลมโซเมตมาแสดงว่าโซเมตพี่ตายก็มาด้วยเหรอครับเดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้วโซเมตเหรอมีอะไรหรือเปล่าครับได้คนนี้เหรอโซเมตกูเองอะชื่อพัดพี่พัดอ๋อน้องชายผมครับชื่อแสงเทียนแล้วก็นั่นลมฝนเพื่อนน้องชายผมThe tension พี่พัดครับผมขอเสียมารยาทถามเมคชัวร์อีกรอบนะพี่เป็นโซเมตไอ้ใต้จริงดิครับ
ผมที่โคตรอยากเจอพี่เลยรู้ไหมเนี่ยเอ้ยรีบไปไหนอ่ะ มึง Ay, กับกูต้องไป jealous. แจ้งชื่อ เลิกเสียเวลาได้ละ ขอตัวนะครับ เอ้ารีบไปไหนของมันวะ เดี๋ยวผมมาคุยใหม่พี่ ขอตัวนะครับ เจอกันมึงไอ้ลมไอ้ลม ไปห้องกัน ครับ เดี๋ยวพี่ไปเก็บของให้ครับ ขอบคุณครับ ป้าอยากนอนฝั่งไหน ฝั่งนี้ก็ได้ครับพี่พัดอะไรครับเนี่ย ก็1 เดือนมาเนี้ยเรา2 คนไม่มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันเลยไงฉันว่าไปแล้วก็ล่าสุดที่เรา2 คนอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2เราก็ Mm-hmm. I mean, was that 2 days ago or 2 weeks ago? I never really got that. It might have just been 2 days. Hmm. เดี๋ยวได้ไปช่วยฝ่ายสวัสดิการก่อนดีกว่านะครับ เหมือนเขาจะขาดคนอยู่ ไปก่อนนะครับ กูจองฝั่งนี้ เออ เพียง กูขอรถนี่หน่อยดิ แป๊บ ดีดิ มึงเอาพวงกุญแจนี้มาจากไหนวะ เอ้ย อะไรของมึงเนี่ย ของสำคัญของกู Mean. ทีแรงนะ Mm-hmm. กูคุ้นพวงกุญแจนี้มากเลยอะ ก็มันอยู่กับกุญแจคอนโดกู มึงจะไม่เคยเห็นได้ไง ไม่ใช่แบบนั้น กูว่ากูเคยเห็นใครสักคนหนึ่งอะที่ใช้พวงกุญแจเนี่ย ใครวะ ใครวะ จำไม่ได้ Mm-hmm. Is it Big Brother? Probably Big Brother. ทำไมอะดูอยากรู้นะเนี่ย เรื่องของกู เจ้าของพวงกุญแจเนี่ย เคยช่วยชีวิตกูไว้
แต่กูมองหน้าเขาไม่ทัน แต่กูก็ถือว่าเขาเป็นรักแรกของกูละ รักแรกด้วย มึงนี่ประหลาดเนาะเป็นหลงรักใครก็ไม่รู้ หน้ายังไม่เคยเห็นด้วยซ้ คนที่เป็นโรคหูดับก็เหมือนกันปะวะ กูเซตกล้องเสร็จแล้ว ไป คุยกับมึงแล้วเสียเวลาชิบ ำคุ หาย ย กับ เล มึง ย ก็เสียอารมณ์เหมือนกันนั่นแหละ So was it your keychain or something? It's probably something like that. That he thinks it's Shanghai and it's really his little brother's keychain. นี่ตั้งแล้วมึงยิงเข้านี่เลยนะ แล้วก็เก็บพวกแอคชั่นพี่เข้าไป แล้วเดี๋ยวกูเอาไปอินเสิร์ตตอนเขาทำอาหาร Mm-hmm. Ui, ถ่ายสวยๆหน่อยนะคะ ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วพี่ให้ชิม ดอกบัวตองน้ำบานอยู่บนยอดดอกเฮ้ยมึงIs it gonna get jealous? He's gonna get jealous. เอา ไปเหอะเดี๋ยวไม่ทัน อันนี้คือช่วยใช่ไหม ช่วยมันดีนี่ไงคนช่วยอยู่ ข้าวมาแล้วจ้า เหนื่อยไหมครับนี่ผลไม้ครับผม โหยพัด กูเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแฟนมึงมีน้องชายของเขาด้วย ยังไม่ใช่แฟน มึงต้องเรียกที่ถูกดิไว้ดิน โซเมทที่เป็นคนคุยอ่ะ น้อง ชื่อลมฝนใช่ไหมคะ ครับ ลมฝน ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนไหน หรืออยากสัมภาษณ์ชาวบ้าน หรือว่าอยากจะเก็บภาพตรงไหนอ่ะ บอกพี่ได้เลยนะ พี่อำนวยความสะดวกให้ ครับพี่ ไอ้พัด มึงจะกินไหมข้าวอ่ะ ไม่มองอยู่นั่นน้องคนนั้นอ่ะ กูก็รอน้องเขานี่ไง นี่มึงมาเข้าค่ายนะ ไม่ได้มาเฝ้าแฟน เฮ้ย คนที่ไม่ใช่แฟนไม่ได้หรอ พัด กินก่อนเถอะ เดี๋ยวเราต้องมีคุยกับน้องในค่ายก่อนไปประชุมที่หมู่บ้าน9 โมงนะ Mm-hmm. มันจะถึงเวลาแล้วด้วย ฮะ ตั้งแต่9 โมงยัน6 โมงเย็นเลยเหรอวะ ดิ ต้องเผื่อเวลาเลทด้วยนะ กูว่าพี่ฟุกกับพี่รุ้ยแม่งเล่นเราละ อืม วางอย่างนี้ทุกวันเลยปะวะ แค่เนี้ยยังจิบพรุ่งเนี้ยนะ เตรียมตัวเลย ไปบ้านบนดอยค่ะ โอ้ บนดอยเลยเหรอ ใครจะไหวอ่ะ เลย หิวข้าวจังเลย กินข้าวด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วหมดเหรอคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยมาก โอ้ น่ากินนะ พี่ชาย
น้องนั่งอยู่นี่ไม่คิดจะทักกันบ้างไง แล้วมึงสนิทกับพวกพี่เขาแล้วหรือไง เสียงดังขนาดเนี้ย อ้าว นี่ก็เพื่อนพี่เขยอยู่แล้วปะยังไงพวกพี่ๆก็เอ็นดูผมอยู่แล้วใช่ไหมครับ เขาไม่ใช่พี่เขยมึงไร้สาระ ผมขอตัวก่อนนะครับ ผมอิ่มแล้วอะ ลม เมื่อไหร่ใต้กับหมอพัดจะเป็นแฟนกัน ใต้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่โบ เรื่องแบบนี้นะไม่ได้ขึ้นอยู่กับใต้ฝ่ายเดียวสักหน่อย Oh, but he wants. แล้วถามทำไม You นะ know that. What? คือ I mean, come on. พี่มีเรื่องคาใจอะยังไงดีวะ คือพี่รู้สึกว่าใต้กับหมอพัดอะเหมาะแล้วก็เข้ากันดีมากอะพี่อยากให้น้องรักกับโซเมตอะตกลงปรงใจกันสักทีคืออย่างนี้นะ พี่รู้ว่าสถานะมันไม่ได้สำคัญสำหรับชีวิตคู่เสมอไป แต่มันก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความชัดเจน ระหว่าง Mm-hmm. คู่ของเราเอง แล้วก็คนอื่นด้วย Mm-hmm. คนอื่น Lomfom. พี่พูดจริงๆเลยนะ ทั้งสายตากับคำพูดเนี่ย พี่ว่าลมฝนชอบแกว่ะ Mm-hmm. พี่โบ เรื่องนี้อีกแล้วนะ But he แล้ว does. พี่ก็รู้สึกได้ว่าหมอพัดก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกัน พี่มั่นใจ100%เลยค่ะ เพราะอีนี่ช่างสังเกตค่ะ She's right. She's very, very ใช่ right. พี่รู้นะว่าพี่เป็นคนนอก ไม่มีสิทธิ์จะพูดอะไรมาก แต่ในฐานะที่เราสนิทกันนะพี่ก็ไม่อยากให้ใต้กับหมอพัดอะต้องเจอกับปัญหาที่เกิดจากคนอื่น ใต้พี่อะเชียร์คู่ใต้สุดชีวิตเลยนะเว้ย จริงๆ สู้ๆนะลูก Mm-hmm. มันใช้ฟุตนานเท่าไหร่วะ ครึ่งชั่วโมงอะเดี๋ยวกูไปทำแหละ มันเป็นอะไรวะ เปล่า แต่มึงทำตัวแปลกๆปะ มึงจะห่วงพี่ชายอะไรขนาดนั้นวะ กูไม่เคยห่วง ไม่ห่วงแล้วจะเคืองกูทำไม ก็ถ้ามึงไม่ได้คิดอย่างที่มึงพูดอะกูไม่ได้อะไรปะ แล้วมึงเคืองกูจริง เออ กูขอโทษ มึงฟังกูนะ กูแค่ไม่เชื่อเรื่องโซลเมตอะ Mm-hmm. มึงว่ามันไม่แปลกเหรอวะ ที่โลกของเราจะกำหนดชะตาชีวิตของคนเรามาตั้งแต่เกิดเลยอะ Maybe, maybe not. Who knows? ก็พูดยากปะวะ ก็คนที่เขาเป็นโรคหูดับ ก็จะได้ยินแค่เสียงของคนคนเดียวตอนฝนตกอะถ้าไม่ใช่ชะตาผูกเอาไว้
มึงจะเรียกว่าอะไรวะ โคอินซิเดนต์ไง ฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นร่วมกันโดยบังเอิญแม่งไม่จำเป็นต้องมีพรหมลิขิตเลยเว้ย ไม่มีใครมากำหนดความรักของมึงได้ปะมีแต่ตัวมึงเองเท่านั้นแหละ มันก็เทียบกันไม่ได้ปะวะ ก็ถ้า โลกของคนคนหนึ่งจะมีแค่เสียงของมึงตอนที่ฝนตก แล้วโลกของมึงก็จะมีแค่เสียงของคนคนนั้น แล้วถ้ามึงเป็นโลกหูดับแล้วไม่มีโซลเมตอะโลกมันว่างเปล่ามากเลยนะเว้ย มึงใช้อารมณ์คิดอะ บางเรื่องมันก็ใช้เหตุผลไม่ได้ปะนี่มันเรื่องความรักด้วย Mm-hmm. พูดเหมือนมึงเคยมีความรักงั้นแหละ ยิ้มหาเลย โทษ He has. เปล่าครับตายเองก็นอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้วอะ คือพี่แค่รู้สึกตึงๆอะน่าจะเพราะว่าโหมงานหนักไปหน่อย งั้นให้ตายนวดให้ไหม ใต้นวดเป็นเหรอ เมื่อก่อนตายชอบนวดให้พ่อบ่อยๆอะ งั้นใต้นวดให้พี่หน่อยนะ ขออนุญาตนะครับ How are you gonna mess up? นวดแล้วนะ Okay. Head. Got it. I was like, สบายจัง wasn't it his shoulders that hurt? But okay then. I mean, this is more romantic, and it is one of the most awesome thing you can have done to you. So, yeah. บอกได้เถอะ But you're not really massaging. You're just kind of staring and lightly พี่ไม่รู้ caressing. นะว่าใต้รู้ตัวไหม แต่ตอนนี้ใต้น่ารักมากเลยนะ Mm-hmm. Are you gonna be boyfriends now? Instead of this casual dating thing. ใต้เริ่มแกล้งพี่ก่อนเองนะ Why the ominous music? So, okay. I was like, what? It might be slightly haunting, ominous, because this is the last time they're gonna be happy. Because come on, people, I think this is a 12 or 14 episode series, so this might be midway. So you know we're gonna have drama. We're gonna have so much drama. It's like, you know, when the main character gets together in chapter 4 and the book has like 25 chapters or something, you just know shit is gonna hit the fan. And there is gonna be angst throughout the entire book. That's kind of what I feel here. Maybe they're teasing a bit with the, I don't know, slightly haunting music. Because I don't feel that, even if the lyrics is
it's more about lust, the lyrics, and the tone of the music is a little bit haunting, so it's not, it's not romantic, it's more about lust. Anyway, here I am, dissecting in music when they are doing the... Yeah, that's what you get. I tried to warn you in the beginning. I'm guessing other reactors went, I am here dissecting the music and what that says about the storytelling. Hopefully by now people know what they get when they go into these reactions with me. Yeah, not ready yet. Keep it above the waist, please. That's what he's telling you. Respect that, please. ต้ายังไม่พร้อมอะ Mm-hmm. ขอเวลาต้าอีกหน่อยนะ How are you gonna react? งั้นให้ต้าช่วยพี่พัดไหม ตาย Yeah. I mean, he might not be ready for, that. Doesn't mean he can't help you or do other things. ตายโอเคแน่นะ We get it. I thought he was just gonna use his hand, but okay. So what's the problem? That, that also sakes people. Can I say that on YouTube now? I don't know. Not everything has to be. Not everybody enjoys that type of thing. They still have a very fulfilling sex life. Just saying. But maybe you should have a conversation about that, so you're on the same page. Because now I feel like you might want to talk about the relationship thing part of your relationship, or is it still a loosely hookup thing? Because it's obvious you both have feelings and, พี่ไปทำ you งาน move ก่อนนะ to ค the รับ sexual things. เห็นใต้หลับสนิท พี่เลยไม่อยากปลุกปอลอวันสุดท้ายของค่าย พี่ไม่มีงานแล้ว เราไปขึ้นดอยแม่ขืนด้วยกันนะครับ ข้าวกล่องน่ารักจังนะครับ จริงเหรอ อืม นี่พี่ตั้งใจทำให้แฟนเก่าเลยนะเนี่ย แฟนเก่า พอดีแฟนเก่าพี่เขาเป็นสัตวแพทย์ที่มาค่ายนี้ด้วยอ่ะ พอพี่รู้ข่าว ก็เลยตั้งใจจะตามมาง้อเขาถึงที่นี่เลย You've been broken up for ages. ที่จริงพี่กับเขาก็เลิกกันมานานแล้วนะ Uh-huh. แต่ก็แปลกดีที่เรายังจำรายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับเขาได้ เขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร ไข่เจียวก็ห้ามใส่น้ำมันเยอะ เวลาหั่นแครอทก็ชอบให้หั่นเป็นดอกไม้แบบเนี้ย ผมมั่นใจนะ ว่าพี่ต้องง้อแฟนแน่ Don't be.
แสงใต้พูดอย่างนี้พี่ก็ใจชื้นแย่ดิขอบใจนะ Don't be. Because if she's trouble, พี่นาราครับ แฟนเก่าพี่นาราชื่ออะไรล่ะครับ เผื่อตาจะรู้จัก ก็คนเจ้ารถปิกอัพมาแล้วเจ้าปะ ได้ค่ะ ไปเจ้าช่วยกันขนครัวล้อ เดี๋ยวต้องรีบไปละเรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับ เข้ามาแล้วเจ้า เข้ามาแล้วมาแล้วมาเลยขัดใจมาลำยังเก่าเจ้า มาเลยเนอะพี่โบเพ่ จ้า เข้ามาแล้วเจ้า มาเลยเนอะมาเลย เอาข้าวกันเจ้าฮ้อนขนาดฮ้อนเนาะ ปิ่นโตเนี้ยพิเศษเพิ่มไข่ดาวป้า ครับ เทียน อุ้ยพี่ชาย หยุด ไม่ใช่ของมึง โอ้ นี่กูน้องมึงน่ะ but it's not yours. น้องก็ส่วนน้อง แล้วเห็นพี่พัดปะ ยังไม่เสร็จงานเลยมั้ง เห็นว่าเข้าไปช่วยเคสอะไรสักอย่างอยู่ท้ายหมู่บ้านอ่ะ ข้าวมึงอยู่นู่นนะน่ะกล่องน้ำตาลนั้นน่ะ ปกติไม่พิเศษ ไม่สำคัญ Mhm. น้องแสงใต้ กินข้าวยังคะ ยังเลยครับ งั้นไปกินข้าวกับพวกพี่ไหมไปตรงจุดรวมตัวกัน ไปด้วยกันไปด้วยกัน ใช่พอดีพัดทำงานอ่ะ น่าจิกนานเลย คือต้ายังไม่หิวอะครับ เอาหน้า ไปด้วยกัน ไปลองท้องก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยไปหาพัดเนาะไป คือต้ายั นาง ไม่ นมันนาน โอ้ยหิวข้าวแล้ว ไปกินข้าวกัน ใช่ไปกินข้าวกัน อ้าว น้องแสงใต้ ไอพัดมันอยู่ตรง ตรงนู้นใช่ไหมครับ ขอบคุณนะครับ หิวข้าว But then again, เอานะมึง กูว่า mhm, เป็นไงก็เป็นกันแหละ exactly. So what is it going to walk into? Of course. But again, body language. She's kissing him. He doesn't seem to take it in, and now it's slowed down. So if you are one of those, oh, he should have pushed her away. Yeah, but this might be like 1-2 seconds. But for dramatic sake, you know, they drag it out. Okay, so that was that Rain Show episode 7. And yeah, this felt like very much a filler episode. Like, there were a few deep conversations, but not really. It was just some kind of... I think it was supposed to be a humor episode in light of the drama that is coming that we saw in the end there.
But humor is so subjective, and it's not. I mean, it was slightly funny with Bo's antics, but it wasn't my kind of humor. It's not like I laughed until I cried type, but I can see other people do that. So they probably thought this episode was perfect in the in between drama. Um, and yeah, I mean, I kind of want to talk about a little bit. Now I don't know if you can talk about this, so our warning, 18 plus warning. I don't know if you're under 18, click away because we're gonna talk about sex. Now, in my country, we talk about sex from around 12 and up because, the legal age is 15. Yeah. So we start talking about it around age 12 because we need to be prepared because teenage pregnancy is a thing and you need to know what a condom is and stuff like that. Anyway, so the thing is, I didn't like what kind of this narrative that was given here. It always irks me that penetrative sex is all that is considered sex because, one, what about lesbians? Yeah, sure, we have fingers, but sex is not just penis in a hole. When are we gonna stop thinking about that as the only thing that is sex? He said he wasn't ready yet, and then he took it like sex was off the table. Now he recovered when the whole other offer got on the table, but yeah. I just think, because not all couples even like that thing, it shouldn't be the first thing that's just, that's the end goal. I thought the end goal was to have fun and pleasure and show that you care about each other. I don't know. But so why is it always such a focus on that being the end goal? Now he respected that he wasn't ready. Sure, he seemed, I don't know, he seemed a tiny bit upset, but not overly upset. He seemed to just trying to get a hold of himself. So it was better than most I have seen made, but it was still there, it was still such a focus point. While they could have just skipped that step entirely and just let it be organically that that's what they were doing, you know? But I guess saying I am not ready yet might allude to the whole, so we're not really together yet because we haven't done that yet, which is kind of a bit what the feeling I got and why I got a little bit about it. Yeah. I don't know. That's just how I'm feeling. Maybe you saw a different thing when you watched this scene. But that's the feeling I got. And it kind of irked me a little bit. Because it's such a huge thing, even for women, that that's the only thing that matters. And I know a lot of women who can't even, that's not pleasurable. Like, it's okay, but it's not the thing that gets them off. And the whole focus on society that that's the only thing that counts it's weird to me. It's weird. It's so weird. And I thought that this was a perfect moment to have this conversation because this is not even an R-rated series, but let's have it anyway. Oh, YouTube is gonna be so mad at me. But then again, I'm not, it's copyrighted. I am not earning any money on this video, so who cares?
I am kind of glad that this is a channel where I don't earn a lot of money. Like, I haven't gotten a single payment from YouTube yet. I really need to create another channel so I can get paid for other content that doesn't get copyrighted. But that's a whole other thing. Anyway, I kind of I liked this episode, but I kind of didn't like this episode. It was a bit too long, a bit too much of a filler. And that whole scene that I think was supposed to be kind of focal point of the episode irked me because of the reasons. So yeah. And then at the end, we got the drama. The real, like, yeah, we got La Femme and the jealousy, we got ex-girlfriend, we got all the things and the kiss and yeah. And as I said, they dragged it out, but that's the whole point of dramatization. In real life, it might have been if that was a whole if that was a real life, that might have been like 2 seconds. But for drama's sakes, we drag these things out, you know. So everybody gets super upset and we have 500 angles, but in real time, what the author probably saw when they kind of wrote this scene was it's a 2 second kiss, but because it's such a focal point of the story and it's gonna lead to drama, we're gonna have like 3 pages of, you know, what is happening. So it's gonna feel like it's a lot longer than it actually probably was. Type of, yeah, hard to explain, but you get what I mean. I hope you get what I mean. Anyway, it was an episode. It ended on a cliffhanger thing, but the good thing about being a month behind is that I can watch the next episode later today. So I'm not so mad about it. But I can see why other people who watched this in real time and had to wait a week was like, what the hell? You know, I don't have that issue. That's the good thing about being late sometimes. Anyway, that was it. I will talk to you next time. Bye.